Mee et sinn alles Konsequenze vun deem stramme Wuesstum, genau esou gutt wéi d'Stauen. Do brauch ech net vill driwwer ze schwätzen, menge jidderee vun eis erlieft dat all Dag. Se gi méi grouss, soss war et moies an owes, elo ass et scho praktesch iwwert de ganzen Dag. Et ass net nëmmen en Ëmweltproblem, well vill CO2 gëtt do ausgestouss, wann do 10.000 Autoe stonnelaang am Dag am Stau stinn. Et ass en ekonomesche Problem fir d'Entreprisen, deenen hir Betribsautoe stonnelaang am Stau stinn, déi dat da mat verrechnen. An da mussen déi Leit, déi eben déi Leeschtung bruet kréien, mussen eben dat mat bezuelen. Den Transport oder den Nohaltegkeetsminister, de François Bausch, huet elo kuerz gesot, mir sti virum Kollaps. Ech hu gesot, oh freck hei, elo kënnt hien och do drop, datt mer virum Kollaps stinn, nodeem datt mer elo 4 Joer e Rekordwuesstem gemeet huet, huet hie wierk, a wou hien maassgeeblech dru bedeelegt ginn ass. Elo kënnt hie kuerz viru Chrëschtdag a Niklosdag a stellt dee fest, datt mer hei am Land virum Kollaps sti wat de Verkéier ubelaangt. Hien ass wahrscheinlech elo deen éischten am Land, deen dat gemierkt huet. An déi 100.000 Leit, déi all Dag dran stinn am Stau, do hat nach keen dat gemierkt. Duerfir huet hien dat elo emol missen eng Kéier ganz kloer soen. De Logement ass och e Problem vun deem staarke Wuesstum. An der Regierungserklärung huet de Staatsminister 2013 gesot, wéi en eng Rëtsch vu Moossnamen ugekënnegt huet, seet en zum Schluss vun senger Presentatioun, Jonk Leit a Famillje sollen eng fair Chance op en Daach iwwert dem Kapp kréien. Well d'Wunnen ass e Recht an dierf kee Privileeg méi ginn. A wat stelle mer elo no 4 Joer frest? Ass dat haut net e Privileeg, fir sech kënnen hei zu Lëtzebuerg nach eng Wunneng ze bauen? Sinn d'Präisser an dëser Legislaturperiod net all Joer, wierklech all Joers ëm 5, 6 Prozent souwuel bäi dem Akafe wéi bäi der Locatioun an d'Lut gaangen? Mir hunn haut déi héchste Präisser, déi mer jeemools hei haten. Et ass wierklech e Privileeg, fir datt een haut nach kann hei zu Lëtzebuerg eng Wunneng kafen. An doriwwer ass awer näischt geschitt. Wat huet dës Regierung dann opweises am Logement? D'Resultat ass, se hunn d'TVA erhéicht, se hunn et nach méi deier gemeet, se hunn eng Ministesch am Sënn vum Wuert an d'Wüst geschéckt, se hunn Direkteren a Presidenten een nom aner aus, et weess haut kee méi ween iwwerhaapt nach do eppes ze soen huet, esou séier si se ausgewiesselt ginn. An de Kolleg Max Hahn, deem een dat muss héich urechnen, Deen huet d'lescht Woch, den 11 Dezember, hei an der Chamber gesot, am Kader vun der Debatt iwwert d'Subventioun vun de Loyeren, sot hien, D'Situatioun am Wunnengsmaart ass dramatesch. Besser hätt een d'Politike vun der Majoritéit a vun der DP, deenen hire Minister och nach zoustänneg ass fir de Logement, et d'Resultat vu 4 Joer Aarbecht vun dëser Regierung net kinnten dokumentéieren. Här President, och d'Posten an der Fonction publique, déi mer haut massiv, 1.000 d'lescht Joer, dëse Budget 1.000, Ass och eng Konsequenz vum stramme Wuesstum. Wa mer esou vill Leit, esou vill Betriber bäikriegen, dat muss geréiert gi vun enger Verwaltung, duerfir brauche mer esou vill Leit. Wa mer haut net méi Leit genuch am Enseignement hunn, fir Schoulen ze halen, datt elo d'Pensionnairen erëm mat erugezu ginn, dann ass dat och eng Konsequenz vum stramme Wuesstum. A wa mer en zweete Prisong hu musse bauen, dann ass dat och eng Konsequenz vum stramme Wuesstum. A wa mer elo 300 Leit brauche fir an de Prisong, fir deen ze geréieren, an d'Regierung fënnt keng Lëtzebuerger méi, datt se seet, elo musse mer Net-Lëtzebuerger huelen, fir do d'Iwwerwaachung am Prisong ze maachen, dann ass dat och eng Konsequenz vum stramme Wuesstum. A wa mer hei eng Diskussioun hunn, déi zwar iwwerflësseg war, nämlech iwwert d'Burka, wenn d'Regierung direkt eis Proposition de loi akzeptéiert hat, déi jo en Avis vum Conseil d'État hat, dat d'Kopie ass vun der Proposition de loi, vun dem Gesetz, wéi et am Frankräich ass, a wat esou gutt ass, datt d'CSV se mat ofgeschriwwen huet. A well mir eng Opposition formelle kruten iwwer eis Proposition de loi an d'CSV awer och gutt ofgeschriwwen huet, huet si och déi Opposition formelle vum Statsrot kritt, déi awer liicht ze behiewen ass. Mee d'Regierung hat gemengt, si misst eppes Besseres erfannen, eppes Onméigleches, wou all Mënsch vu Rëmeleng bis op d'Wemperhaart de Kapp am Land gerëselt huet, huet si sech véier, fënnef Opposition-formellen agehandelt. Här President, Dës Regierung, mir haten nogefrot, ob et net eng Statistik géif ginn, Här President, vun den Oppositions formellen. Ech mengen, dës Regierung huet a 4 Joer méi Oppositions formellen sech agesammelt, wéi mer déi 40 Joer virdrun der hei am Land zesummekritt hunn. Dat weist, dat beweist och d'Qualitéit, dat beweist, dat beweist, nee, dat beweist d'Qualitéit vun dëser Regierung, dat beweist d'Qualitéit vun dëser Regierung, wa se Propositions de loi kritt, wou bis 20 Oppositions formellen dra sinn. Dat war eppes, wat fréier war eng, eng Opposition formelle, dat war eng Exceptioun.